Alah. Taruang, taruang. Nan lesuk-lesuk san taruang eh. Eh, alah. Alah, ka gawe lai ka. Andai kakok tak ado manjadi deh. Anu marutok anu ka mungkin. Iko ah taruang. Caliaklah modelnyo, ha, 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 ha. Caliaklah, ha, ha. Ha. Bengkok sabuah mah. Eh, diulek lagi mah. Iko taruang sipilis kecek urang, nanah-nanah sajo isi dalam. Ini baragak malam ah. Eh, baragak malam baa kah? Itu kok diuleknyo. Iko ndak taruang lia dah, kan? Elok-elok dah, kan, ngecek ko taruang jinak ngah. Nah, masan taruang ko taruang cuma bantuak nan dari ka iko ah. Oh, bantuak nan dek tu dah. Tu ah, kanyo bali je lah untuak ko buah taruang. Lai di parak san taruang ko taruang ah. Ndak ado nan lia dah kah? Oh, itu nan barutok-rutokan tadi ngah. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Panik tu nah ni. Ha. Kok arago pasaran kini kah, eh? Iyo, iyo. Ah, ko takah iko ah. Dek taruang ko kalau lah ratuih sana ragonyo agak sekian, agak. Iyo, kok ndak turun naiak, ndak lah lamak taruang ado. Iyo. Kalau agak 20.000 arago lai sanang jadi awak. Ko 2.000 ni. Ko jauah arago nurun dari bawah. Iyo, iyo. Ndak ka panik awak adonyo. Arago kadang turun naiak arago ngah. Ah, panik awak adonyo. Iyo. Kok ndak turun naiak, ndak lah rancak dah taruang lah. Kok takah iko yo mau marantau nyo, ndak nemu nan manjadi di kampuang aja lah harga. Mau pai ka rantau awak nemu hanyo kah? Ndak ba dah dah. Yo, amak sarambai dah, amak sarambai dah lah gacok lah baganyai ah, batingkah. Yo dak dalam bengkok buah taruang ka anak. Silawan tekan ndak pun akan ka manjadi dah baladang cak lah harga kecek nyo. Kok takah iko yo nemu ka rantau dah dulu nyo. Kok modeko taruang ah, kalau peh dinyo kan. Yo, mau ka rantau madang dulu, babuah bungo balun. Mau marantau dagang dulu di kampuang, dak paguno balun madang lagi ko takah iko. Oi, nan batalang dek tuan, banyak rang batalang dek mamak, tibo di pandan rimbo lai rapek bana. Oi, tibo di pandan rimbo, ande sanak, ande rapek bana. Oi, nan kok malang dek tuan, banyak rang nan malang dek sayang, tibo di ambo, onde lah tapek bana. Onde lah tapek bana. Lah nan den cubo dek tuan, ai, bak urang dek tuan, co iko juo dek tuan, oi, nan jadinyo, oi, lai baco iko dek tuan, malah jadinyo. Urang baladang taruang onde maunju-unjuan dek sanak, ambo baladang taruang dek bungkuak-bungkuak. Oi, ambo baladang dek taruang dek bungkuak-bungkuak. Ai, nan dek sanak tapandang dek nan mujuan dek tuan. Kok nan bansek dek tuan tasabuik buruak. Oi, kok nan bansek dek mamak tasabuik buruak. Babagai caro dek tuan, usaho den kakok dek mamak, ai namun iduik, oh lai sansai juo, oh lai namun iduik dek tuan lai sansai juo. Den aso dulu dek mamak pakan arabaan dek tuan, kini lah manjadi dek ulan yo lai pakan kami. Oi, kini manjadi dek sanak, oi, pakan kami. Baladang taruang dek dulu, raso ndak ka baa dek tuan, kini lah manjadi. Oh, lai-lai buah tangih, buah lah taruang nangko lah ketek-ketek lah lasuik pulo. Ndeh mati den takekong. Ndak ko den ko manyimbaik taruang ah. Ragek-ragek esok-esok sado. Mati dak kabaratangan. Assalamualaikum. Salam. Ah, ado mak bangkeh, Mak. Ah, manga rami-rami kah? Iko kami cito-cito rimau, Mak. Ah, rimau, ba? Patang urang dapek rimau. Di ma dapek rimau? Di Gantuan Ciri. Oh, Gantuan Ciri. Ah, tunggu, tunggu dulu. Di ma dapek rimau? Di Gantuan Ciri. Ah, tu? Ah, tu mari, mari ni. Tatangkok limau gadang, ya. Ha, di ma Raden Tuan Ciri tangkok limau gadang tu? Ini lah nyo bawa dek urang ka daerah Dharmasraya. Dharmasraya ka Bukittinggi? Dharmasraya di karantina. Ah, jadi buku Dharmasraya tu kebun binatang dah? Ndak, karantina. Oh, karantina lu. Karantina lu. Baru bawa Bukittinggi? Ah, bawa Bukittinggi. Oh, ah, rancak limau tu tasarahnyo nah. Tasarah nan ka nan baiak limau tu nah. Ah, mangko tasarah ka nan baiak bitu, ah. Nan sabananyo kok ka jadi rimau Jawa, ah, rancak wak rimau kebun binatang daripado rimau rimbo. Betul. Ya. Ba mangko itu rimau rimbo, ah, rimau rimbo, ah, beda rimau rimbo, rimau kebun binatang, ya. Kalau rimau rimbo, jajak tampak baun mangasan. Urang ilang ciek-ciek. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Awak tibo urang sadang rami-rami, tunjuak-tunjuak baruak urang. Ndak bitu, tu tibo, ndak bitu caknyo. Tibo lah cari rimau cak urang kan. Iyo. Jadi rimau rimbo jajak tampak baun mangasan, urang ilang ciek-ciek, bagak-bagak salawak surang. Ha, bitu. Tapi kalau dari mangasan urang datang, Nyo caliak dek urang nak. Nyo caliak dek urang, ah, rimau contoh kuruang di Bukittinggi, di kebun binatang. Iyo. Tibo urang dari Padang, dari Payakumbuah, dari Pakanbaru, dari Solok, dari Solok, dari Padang Panjang, dari Dharmasraya, tujuan urang pai mancigok rimau. Iyo. Ah, jadi sanang, tapi urang ndak namuah manampuah lah. Ah, tu kalabiahan rimau kebun binatang lah. Ah, rancak. Tapi, suguah umpamo itu, tu sia nan maladang nan dah? Awak nah. Oh, ado nan dah? Sia nan taruang, ah, Angkiah. Deh, taruang jalai. Ko den cubo nan taruang, taruang, ah. Ah. Urang taruang, urang kadang-kadang panjang, awak taruang lesuk sana. Ah, ah, betul. Tagang dia. Oh, ah, kok ubi ndak ba, ndak, den taruang den lesuk-lesuk sana, dan deh. Ba namo dah, masuak plastik lai, masuak timbang indak. Iyo, iyo. Ah, di Kota Keko, panjuk dah ado sasuak nak pai marantau dah raso. Ah, tapi kok baladang yo, ladang ubi tu landaknyo. Oh, jadi, baladang, udah laweh mah. Ayo, Angkiah. Cubo bajak. Ah, ndak betul dah. Masuaknyo proyek den ciek Kota Keko mah. Ado mambawa masin deh? Ado bisa, Angkiah. Ndak ado, ndak bisa dah. Pokoknyo, baraia sawah dateh, lambok di bawah. Ah, tanah tu. Beko nyo jijik mah bangke, dek alat tu ka bawah, guliang-guliang mah bangke. Di urang bisa, di awak ba ko indak. Oh, betul. Ah, ndak betul dah. Ndak ado, ndak pandai dia, bangke. Eh, jai, jai, dah, di urang bisa. Ah, ndak betul dah. Lah, mulo-mulo ko ari marembang patang juo, ah. Ah, tu. Ah, dia lah ka bawah ciek dulu, dia sabana dia lah prestasi mancigok taruang nan tadi nan deh, mande ko takai ko. Kaba si anu nyo rancak lah, ladang jaguangnyo. Iyo, rancak. Ah, si Noh, siapo, si Dano. Dano rancak. Ado bacigok ladang jaguangnyo, kaba rancak-rancak jaguangnyo, cara, tu kok umpamo. Ah, den ka jalan-jalan kin, cek den. Ah, pai caliak dah, Angkiah. Ya, ndak itu dah misi dah dulu deh. Jadi, oke. Ah, misi dah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndak minum lagi, Angkiah lah. Eh, ndak, abang paham minum je tadi lah mangurubuak kopi dalam paruik je tadi, ah. Lah panik, lah pakai cek urang lah saparuah stereh, dak ado nyo jigok ladang taruang tadi. Eh, ambah pucek den dari keko. Ah, iyo, betul. Ah, mak sarambai tak nyo mangarati, tak lah dari keko, kan nyo marunguik panjang sangkawan. Alah, iko parak tu kan? Ah, iyo, oke. Ah, ni balam karajo biaso kan? Ah, iyo, apo, urang ni pai ka, apo, pai ka Palembang. Oh, ka Palembang lah, siap. Iyo, gak pai Palembang, siap, Mak? Oh, iyo, Palembang. Ah, bia lah, ambo kah? Ambo ngajo ko, bia ambo pamacik kah? Alah, pandai bak ongkeh ambo ko. Eh, iko lah karajo manurun ngah. Pakai cek urang ko lah, bareh dalam lango ngah. Oh. Ya, urang mambuek masin, urang awak ko mangarajo ni, indak tu kan lah bodoh bana awak jadi urang nah. Iyo, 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 iyo. Bia lah ambo ngajo. Ado agak 3 bulan mak pai. Tapi, ha. Ha, yo dah lah, awak ambo sangajo. Lai talok mau. Eh, ndak ado jo ndak talok ka dah. Iyo masin ndak ka apo lah, ka jo manurun lah. Ah, boleh bisa. Eh, jadi. Ha. Ha, iko kan takah iko sa mambaonyo ni kah, ha. Ha. Cubo lah idiak dek Bang Bangke. Apo agaknyo? Mano maju, Kak? Tolong je, Kak. Nah, tu. Oh. Ah, yo ndak mungkin dah. Ah, ndak mungkin dah. Bialah den pangku lah, samo mamborong banyak. Ah, yo lah, samo mungkin. Yo, pangku lah, lah, lah. Ah, den pangku salah tu. Yo. Ah, den pangku salah. Ah, den pangku biaso bang, ndak bisa. Iyo, iyo, iyo. Den. Nyak lah sakik, ko lah sakik, sagalo macam pinggang sakik, ko sakik ngajung. Ah, cubo lah pakai pangku lah, kalau. Ah, bisuak sana mari. Ah, jadi. Tak mungkin masih bantuak nan murah, kiro payah bawa tu. Ah, iyo. Ya. Awak tunggu, awak mungkin suak. Ah, jadi. Ah, jadi. Ah, jam sapo tibo dah suak, 7.30 pagi. 7.30 pagi. Iyo, ko ndak beko, delok panu beko dah nanti sakali. Ah, anti lalu. Elok-elok mungkin jalan lah. Iyo. Ah, ndak betu dah. Jan ansua aja lalu tu. Ah, ndak ado pakai. Ah, betul lah. Oh, ansua aja lalu. Iyo. Ali ado mamakai tu, tabek ko gadang lo tu ah. Oh. Ah, ali bisa mamakai ka manyangkua tu. Oh, ka ambiak tabek nah. Yo. Tabek apo kali? Ah, iyo, tu dio mamakai tu ah. Nyo betu mah, Datuak. Ah. Iduik ko jan sampai ndak bisa, awak, awak harus bisa. Urang bako bisa. Iyo, yo. Ambo masin tadi kurang pangalaman den. Ah, jo pangkua ko lah ado rawa, saisuak pi pangkua, bara-bara lah, lawehnyo lah dilapi pangkua kah. Ah. Ado karajo lu tu. Ah, deh, oke. Nak capek sudah. Awak sistem borong ang salah. Ah, jadi. Lah. Jadi. Kau dapek salasai dek Bang Ongkeh ni. Iyo, ko masalah angko-angkonyo tu, samo tahu salah awak, Suak. Ah, jadi, jadi Bang Ongkeh. Tapi jadi. Bang Ongkeh. Apo namo tu? Beko kok ka sasak-sasak saketek den ko, pakai dana tadi deh. Ah, jadi. Kok lai ado ko, buek dek Bang Ongkeh deh, dana tu deh. Iyo, ndak paralu banyak bana dah. Pokoknyo lapeh sasak den agak sabulan kan lah di nah. Ah. Urang ah, bagak ah. Namonyo pi baalah bakecek urang. Nyo iduik ko tibo di nan aponyo bak roda di bawahnyo, roda di bawah awak lu. Ah, betul. Ah, baitu caro. Ah, ko kakak awak Bang Ongkeh, ah, dari Payo lah, mah. Oh, lah kah? Ah, ko salam Bang Ongkeh cek lu. Oh, lah. Ah, tu. Oh, karajo cek lu, Kak. Ma karajo? Ko, awak mamborong parak tu sado kini ah. Ah, lo nokak ko, Kak. Di tanak sadonyo bareh. Ah, iyo. Di ma namuahnyo? Balo kon, balo apo kini nah? Oh, apo proyek balo cek lo? Ah, tu ah. Salaweh iko pitih masuak dana doa ngah. Iduik je mak sarambai dinyo ngah lah. Alah, jadi. Yah. Ko laweh nan ka ditokak kah, ha? Bumi nan ka ditokak salaweh ko, ka pangku ko lawehnyo. Campak lah. Ari angek ni sampai kuah. Kau makan upah ka iko dah kah? Jam bara ari kah? La ilah. Jan ansua-ansua je lu. Ko lah sari je kecek urang, awak tak awak ansua tadi ditokak dah, kini ko lah sari ni. Campak lah salaweh iko, bumi ka dibaliak kah? Campak lah kini lah. Mati rancak marantau dah lai. Lalok calonyo, lalok je mungkok kiwonyo kah? Indak pansan urang kini. Ayo urang pansan ka, ha. Ini yang tambah tinggi pisang. Oke. Nak pansan lah ka? Latiah nah deng karajo nyo. Karajo. Iko talok latiah lah, Mak Bangke. Alah, ilah, ilallah, banyak urang ka bakarajo lah, Mak Bangke. Ko tau Mak Datuak bako kanai berang, Mak Bangke. Mulai ka? Iyo. Mak Bangke, Mak Bangke. Iko talok aia pagi ni. Kalau takantuak-kantuak den tadi, jadi kiro takantuak yo bana tu den. Lah, mau tanyo ka Mak Datuak, Mak Datuak, antah lai ka mancigok Mak Bangkeh, alah ka carito ka. Eh, jan apo nah, niang salah jan bagai-bagai sabuk ka Mak Datuak, ka Datuak tu ka bali. Kok den suruah karajo ka? Tageser Mak Bangkeh, den nak ka baa? Yo, jan malah bagai-bagai, sanan tu ambiak-ambiak proyek urang namo nah. Oh, tak. Eh, lah kalulu. Jan nak mutong-mutong takok urang karajo bali. Alah. Mangalanja tinju di daguak ang ka, di rusuak ang ka, baranak ampu kaki di rusuak ang ka. Urang namo nah. Kok den mangaji Mak Bangkeh, nak talok Mak Bangkeh, jaleh-jaleh sajo ni. Biapun modeko iduik den katu Mak Bangkeh, ka den buek karajo. Tak ni Mak Bangkeh. Nak usiak Mak Bangkeh. Kok kamera merah, eh, Mak Bangkeh. Kok itu ka dibaco, Li? Den ndak lah paham induak samang madoakan dah, Li. Kok nampang bansiak iduik aku, bakajo induak samang tu, duduak tu tagak, ndak taduah dia mangatai urang, kok takai ikua dah kah? Yo, sudah itu. Kalau anak Mak Bangkeh ada, kok den ndak apo dah Mak Bangkeh. Eh, muak den dah ngah, mangalanja tinju daguan, ndak ka karajo tu anti. Banyak nagari lain. Banyak cerita Mak Bangkeh. Apo Mak Bangkeh lah? Banyak ikua dah gaji Mak Bangkeh, ndak masuak dah kapal kan? Alah. Alah, den. Eh, saba san den dah. Assalamualaikum. Salam. Eh, halo. Eh, kono ha. Ha. Mak Bangkeh tampak den tadi tu. Ha, mano? Ah, kolah nyo karajo ni di parak Mak Datuak, kok citu Mak Datuak kaleno ado mupahnyo nano. Ha, bayar wanya. Dak citu deh. Ko Mak Bangkeh galemak na jang. Ha. Awak ambiak proyek bawa kin kiro Mak Cengkeh. Mak Bangkeh lai panah. Sia pecak sajo dek Mak Datuak tu. Mak Datuak lai sisi aja den na, nyo dakek aja den na, bisa dikecek ka Mak Datuak ko. Ha, cubo lah ulah lo. Jan namo napo Mak Bangkeh ado galemak, salai namo iduik mode tu. Mak Bangkeh ka dibawo aja, ota se ndak siagak gadang na Mak Bangkeh tu. Tindak do. Ndak ado dah. Asik dah. Tu kok basiarak panjang jo Mak Sirambai tu. Kok den dicari nak, kok den bini nak arah kan. Yo, Mak Sirambai kan lamah bana lah. Ado nan nyo paambiak laki tu kano. Ah, betul. Den kecek mah kapo Mak Datuak. Anak tu dia olah dah balau lu. Mak Datuak dah olah lu. Kok buruak san nyo lai ndak Mak Bangkeh. Kok den galemak ndak usik den. Alok ka lalok urang karajo, ah, ka dipaambiak urang tu dah. Den gaji 100 makan di siko lo, ngopi di siko tu leno lah Mak Datuak. Ni parak sudah itu nyo tekak ampak den talok den. Itu cigok lah den kino. Ndak bara catuak lah lalok ampak den. Dah pincang den talalok tangah kalau nak urang gagai den. Ah, nah, awak iyo takah itu lu tu dah, nan Mak Bangkeh ko ah. Ndak kama ka pai karajo ka itu nah. Dulu alah proyek nyo bawa urang nah, itu je bantuaknyo. Lalok aja baru ya. Ya, lalok aja. Pitih ndak banyak karajo, maleh aja repek deh. Nan Mak Bangkeh aja baik tu urang nah. Satawak iyo lalok ka lalok sabananyo. Eh, Mak Bangkeh ka dibawo, kampi-kampi san barek. Nah, itulah ka diangkuk-angkuk. Nah, kaleno Mak Datuak ngulang pitih lai kun. Dia saha ya, nak? Cek den bapecat kalau panden. Itulah nah, dia nyo pecat dia Mak Datuak tu. Ah, baru masuak baduo. Olah lah Mak Datuak dia pandai sih malah. Ko wak karajo lo Mak Datuak dicokak, kado tokak wak lalok lo cam Mak Bangkeh. Ha, baji lo. Jan Mak Bangkeh kan dak kena cegok lah karajo wak deh. Ndak jaleh lagi dia dah. Wak sudah lah doa Mak Datuak rak lai. Tek lai Mak Bangkeh dah campak ni bini dia. Ada kartu kuniang ndak masuak kalau dia Mak Bangkeh dah. Iyo, kok mancaliak kini lah. Itu Mak Sambai dekat urang merah ni. Kok dia ada kecek Mak Datuak kah? Deh. Lah lah deh. Lah. Ah, kalau sesi bilo apo, baca dulu bakabar ndak? Iyo, den turuk san siap ka rumah. Ah. Namuan ado manuruk deh. Ah. Dapek proyek tu noh, den Mak Bangkeh lah tasingkir. Ah, jo lah, Bangkeh lah. Jo, Bangkeh kan. Ah, Mak Bangkeh agak tasabuik lah tangka, cik urang lain dak kaba dak, nyo kan lain dak kan ambek-ambek lah, siap gadih tu lah dah. Ndak ado nyo tangka, nyo ota kadang. Deh, tu lah dah ragu nyo cik urang nyo gak pulo ketek. Ado, ado cek lah. Oh, sudah, Mak Bangkeh kan nyo banyak. Ah, ndak situ deh, Nuh. Ha. Den tamui lah Mak Datuak cek lu deh. Ah, beko basobok dek. Ah, betul, menunggu kaba sak nah. Iyo, nah, den ka cek lu lah, Nuh, ah. Ah, deh, deh. Ah, Nuh. Yo, jo ade dah. Lah, lah, apo deh? Deh. Oh, tu dah. Yo, dulu, yo, becak duo bah deh. Oh, iyo, lah. Becak deh. Iyolah, lah. Pandai-pandai se lah molah Mak Datuak tu. Ya, den bako molah Mak Datuak, Mak Datuak dah tiak, dah lah. Tuai je den Mak Datuak, dah pernah. Kalau sasuai ya. Eh, aduh lo Mak Datuak tu, dah gengek sek. Nak nyo raso lah Mak Bangkeh dah. Mak Datuak. Ah, ko Mak Datuak ah. Ah, kaba tu? Alah, Mak Datuak. Dia lah kami ambiak proyek ba Mak Datuak. Ah, ndak ba doh, gantilah. Ah, mak apo ko? Mak Bangkeh. Mak Bangkeh ko. Caliah bana Matiuk ko, den ndak pandai udah tu urang Matiuk ko. Kami den jo kawan den ko ah. Kecek Matiuk nak ka lamo den manggalimang den nah, parak sudah tu deh. Iyo. Bangkeh lalok ka lalok sen nampak, Mak. Iyo, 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 batua. Lalok ka lalok sen bilo. Abih pitih Mak kok dakek tu urang ajo tu. Iyo. Tadi lai lah bawa basin pi nyantak tunggu lai. Ih. Mak Bangkeh ko cek nyo pandai. Eh, inyo lah ka Mak danga tu salah Mak Datuak tu nah. Ota lamak namak ko den lah, lah lamo babau den nyo. Iyo, iyo, iyo. Ota ka dibaco, tapi ndak ado nan lalu den nah. Den cek. Ah, tadi pingsan ka bana? Iyo, toka ka ado toka lah lalok. Alah, toka ka ado toka lah lalok. Lalok, lalok, saudara. Iyo. Den ndak sasuai den Mak Tiak. Ayolah, gantian lah Mak jo Bangkeh tu. Siap lah, Mak Tiak. Iyo, iyo tu jaleh-jaleh Mak Datuak nyo pecat jo balau lu. Ah, jadi. Iyo, pecat, bisuak barantian sakali, pecat. Ah, bara lah Mak agiah nyo sari ge? Eh, iyo dapek balanjo balau nah. Bara lah angko-angko dah. Cek pah balau. Iyo, tu pah balau lai, balau tahu nah banyak ya. Tahu. Iyo. Indak, itulah kanai bana awak Datuak dia nah. Iyo, iyo. Dia lawak sen bilo, bilo karajo tu. Bisuak mulai sakali. Ah, bisuak. Bisuak lah nak mati. Ah, kini pecat lah beko. Kok nyo cari den ko Mak Bangkeh den, mati yo, mati. Asal mangecek ndak tasuai karajo jo den deh ya. Mak Bangkeh baliak liak ya, ndak cocok deh ya. Ah, jadi. Lu kawan den ka bisuak nah ya. Ah, iyo. Kecek sajo Mak udah tu. Ah, jadi. Nah, iyo betul sih nah. Lah, yo. Lah, Mak. Sabik ka aman tu. Jadi. Lah. Kok bisuak mulai karajo? Ah, bisuak Mak pecat nyo lai. Ah, nasi bawa lah, Mak, lai ndak? Eh, lai ndak dah. Beko cukuik dah nasi. Ah, deh lah. Lah, Mak. Eh, alah. Alah, kau sawo dek den. Ya, panik sapekong. Tibo-tibo apo? Baladang. Baladang taruang. Lesuk-lesuk sajo. Layu-layu bungkuak-bungkuak san. Ah, aluh-aluh san. Sia urang nan ka mambali. Ndak ado nan rancak taruangnyo deh. Masuak kantuang soi lai, masuak timbang indak, indak dietong urang deh. Banyak arestan, banyak nan gratis pado mambayia. Beko karajo, bamasin. Ah, badan nan dikuncang eh. Badan nyo kuncang manggaretek awak deh, nyo buang-buang di masin. Pian nyo lambuak ka tunggu lai. Ah, di be bak manukak. Upah mamborong parak. Ah, salaweh itu bumi ka dibaliak, pangkua tu lawehnyo. Ai, indak takawo di badan. Memang galeh. Wak nyo ta san urang nan kayo. Nyo alua san. Kadang di pasa tu alah marasai sangaik naiak karetak gai, naiak karegak gai. Nan bodoh makan nan cadiak. Ah, takah itu san. Jatuah galeh balabo, pokok ndak basuo. Diutang galeh kurang, utang manih mambayia maleh. Ah, lah kini ko usaho lai ka den. Kok dakek iko, kok Mak Sarambai lah mulai-mulai maenggak-enggak lang-lang. Kira mulai lah baji agaknyo. Ah, mulai iko ni. Ah, iko ni. Iko anjiang kuruak sia lah ko, ha. Ado ko nyalak-nyalak. Kok panik-paniknyo nyalak-nyalak lah kuruak tu. Ah, iyo. Susuah nak pai ka rantau. Pai ka rantau pi ati bakato lah. Wah, pai ka rantau ko jamak Sarambai nyo rayu-rayu lah di urang. Ha, nyo rayu-rayu di urang beko. Ya, dipandang ni tambah rancak, dicaliak tambah kamek je. Tambah tibo salalu lah, panik dia.